proses menurunkan kapal. Proses menurunkan kapal dari jalanan. Kurang kanan. Wow, keren kapalnya. Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya berada di jalanan. Saya akan menunjukkan proses cara menurunkan kapal dari jalanan seperti ini. Prosesnya seperti ini. Jangan lupa subscribe dan tekan tombol lonceng ya teman-teman. Dan yang menggerakkan trailer ini adalah ini penggeraknya, mobil Unimog. Wow, mobil yang sangat kuat, tenaga badak. Mantap. Baru parkir dulu ya. Mantap, mantap, mantap. Gerak dulu, kapalnya bermesin tempel Mercury kali 3. Seperti ini proses penurunannya menggunakan trailer. Wow, keren, keren.
mulai turun. Oke, turun terus. Canggih nih, kena supirnya canggih nih. Terus turun terus. Seperti ini teman-teman, sudah turun. Lepas landas, jalannya naik sekarang. Wow, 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 keren. Kapalnya sudah sandar di sana. Kita lihat mobilnya. Wow, keren. Mobil tenaga badak. Tuh, seperti itu teman-teman. Begitu caranya menurunkan kapal dari galangan teman-teman. Oke, terima kasih sudah tonton video saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.